ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Ibagakan ka paray. Natal na dati barangay tayo akabildatan. Awanan dagiti naglalastog ako ng blood asino. Awandan aya. Awan da na. Nabayagan api manaw da. Ta mabutang da. Asino nga ti pagbutgan da pare? Ako! Ha? Ako lang ang kabutang nila. Natulad ka nga no kasta. Kuda na. Saan dakat akabutang da ito yan nga style ti panagdanaw. Kain panagkuktar. Sa bagay mo kidiya pare. Kapitan! Kapitan! Apay, kasla nakakita ka itel alya, usay. Nagaduti naglalastog alalaki ijay abanda, kapitan. Sa dino abanda? Ijay waiting side, apag-urayan dagiti tattao itilugan, ngagpailay. Nay, kunak manok ko na mapimanaw doon pare. Talaga mat apimanaw dan. Nagsubli da, kapitan. Kit amum ti kunada. Anyang ti kunada. Awan kano ti kabuteng da. Anya di ko nam kusay. Awan kabuteng da. Ure ni pare Inteng. Sanda kano akabuteng ni kapitan. Awan ti kabuteng da, tatabadong. Pare, kasano day tanyay? Kwa. Saan da ka magkano akabuteng? Badong, apay nga ta. Nabayagan asal salud-sudak dito'y bagay. Nga maging gayta, jakpay lamasumbatan. Apay nga ta. Apay damagam kanyak ngay. Apay nga ta asi katikinayat ko. Nagadumot agar-aram kanyak idi anagugwapaw. Italang adamagam day ta. No awan ti silaw, nakabuubotang tilangam. Ay di ka man nagsawi ti kasta. No ngay umisimak. Kasla ka di agro-rupa nga anghel. Ay, saan lata? Umisam ka man, saan lata nga agbaliw tilangam. Nakabuubotang lata. Ure agbabawi ka tuyang. Awaday, siya kaun tinasawam. Saan ka na makababaway? Marikwanan, tangay baak kang aging gayta. Apay manan, tanalagip mo day ta kinabaak kaw. Adda ipalagip ko kan ka. Anya day ta? No makiasawa ka, pilyom jay lalaki nga dalangana. Ha? Kayat mo asawan. Di gwapaw? Wen, tanay, napintas ka aba. Alangan mo't makiasawa ka itin na alas tilangana. Mas daawak man maritoyang. Apay nga ibagbagam kanyak itaday ta. Wen tadyak kayat ama itulad ka kanyak. Anak asawa iti awan pulos langana. Ni kabadong? Awan apolos langana? Talaga mo? Amo marituyang. Amin tayo a pinarswati Diyos. Guwapo, ken napintas. Ang amumaray. Damdamagak iti bagay. Nga? Apay nga taan ni badong ko ti kinayat kaw. Nagado ti agar-aram kanyak idi akasla artista. Nagtatayag dapay. Kat, ni kabadong? Nataytayag dapay angem isaw. Ay, saan man aday tati ibagbagam ka ni badong mo Di mo uyawan tasawam day jay. Uray kas jay ako nam tanagagat. Napanmanin iji bangkagyaw. Sa bagay, husto ka maray. Nagagat ni badong ko. Kano iso pa'y tagluto kas kada subakdo kan agbalsay ginton sumangpag. O di nagsayaat. Naggagatlaunay no kasta. Nagsublimot gayam dagiti lastog alalaki, kapitan. Wen nga rod kano kagawad uleb. Sapay awan mo't nga rod ni kwarog anaturod at anod. Dagiti mo't takrot at anod tinabate. Isu nga addan pagbut-but nga dagiti kabarangayan tayhaw. Asino kumangay ti saan amabutang kadagiti nagtatayag ken maskulado a lalaki? Ano saan ka kano amang ted iti kwarta? Yay. Biti-bitin da ka, sada ka ipurwak akas la basura. Ay sus, makapanervyos mo ti bagbagam. Kagawad ulib. Kat isumot ti pudno, kapitan. Ti problema kita. No kasano ang mapapanaw dagita analuloko alalakay. Ay kat, problemam daytan kapitan. Tasikakat nga rod ti kapitan.
Isungaraw day tati damdamagak iti bagik. Kasano nga ta? Agikata kun atanaw, no ibaon na kama pamakilaban kadag iti naglalastog alalaki, kapitan. Nagtakrot kamitin, tanod usip. Kino nagaduda, mait. Maminsan da lang nga iwada ka kay, mga no, ipatay kaon. Ni kuwarog kumanya. Napansamo nagbiro iti asawain, nakap. Jakla ko man pinalpalubusan, anapan nagaran. Ay, kapitan, agpakaada akmut kumakang ka. Apay, sa dino kumamat ti papanam, usay. Mapanak kumamu agaram. May sakamit. Saan kayo ang mapan agaram? Apay nga mapang kayo ngay. Hindi awaday, hindi mabatay. Unay mo daytan, kapitan. Urayan pa sumang pa ni Kwaraw. Saka mapan agaram. Di na nga rod ibaon Siyak ti sumango kadagi dyan naluloko alalakay. Kit asino nga rod ti sabali nga ibaon ka. No saan asika? Agkaba ti barokong ko, kapitan. Agnir-nerbyusak. Nakaluto akong tuyang. Umay ka na, tamangantan. Nasaya at ta nakaluto kan. Itayak pa'y amabisay. Amo ka nabisinan ka na pan nakichismays. Iso nga may kan. Anya ngay ko mga rod taramid dito'y balay. Naga daw. Aglaba. Aglinays. Agmula-mula. Asyay. Masadutak. Adda kamot amang trabaho kadagita. Ay mabanugak mo ta. Nga gapoy di pangkag. Ay naba daw, ibagakken ka anasken apag serbyan na. Takinayat ka. Oray saan ka agwapaw. Oray saan nakagwapaw tanaano sakmay. Iso nga ron ngagagat ka. Aging gaita, agbababawi ak anak ki asawa kang ka. Mangrike pakon kagawad ulib. Ni, naglawag pa'y laang, mangrikap kan kagawad. Di mo pa'y ayan na damag, nga agpagnapag na itirabi dagiti managdakda sa lalaki. Aya? Saan dalaangan analuluko ita, na ipromote dan, hay, nagbalindan na managdakdakas. Ay sus, nakaamamak nga rod kagawad. Inton kwan, agbalindan ton a kriminal. Ay sos, narigatan. Agawid akmat nga rodon no kasta. Awon kagawad, agawid kan. Nasken nga agsarita kami kan ni Badaw. Anya iti pagsaritaan nyo, kapitan. No kasano aparmakan may dagiti managdakdakas. Kriminal ang managdakdakas ko kapitan. Nagbalindan a kriminal ta managdakdakas da nga ron. Kasano, agbunto-buntog kayo mo't ngamin amang parmag kadakwada, kapitan. Ha? Kasaritak nga ron ni Pare Badong. Apay ngamin ay amasapol ani tatabadong pa'y ti kasaritam, kapitan. Kat nagadumot di taatanod mo. Kwa nga ron. Nagtatakrot da amin. Kat? Naturad nga raw ni tatabadong. Naturod ba't basit iti 5%? Kabailan na nga rod alabanan dagita a kriminal ang managdakdakas? Agtinulong kami. Tapno na pigpig sa tipwersa mi. Ay, kasta kapitan. No agkay kaysa, napigpigsa. Pare, kasto tiplado ta. Anya ti plano paray. Asit ganta dagiti kriminal ang managdakdakas. Kahit intun kuan, di nakita nakasta kapitan. Mabasbasak ti kayat mga ibaga. Iso ti sumango kadagiti kriminal. Kunakaon. Siya manayon. Sana mabaling nga iso paray. Kita mamati pamagina. Tapay. Kanya mati problema iti pamaginitanod usay. Wait kinay nagkutong. Iduro mo labait. Natumban. Ina, natumba mo tan. Anday ka. Anay. Nakita mo paray. Indurong ko labasay. Matumtumban. Yay. Magayam ti pigpigsan. Tanod usay. Nakapuyak nga raw, kapitan. Iso duwa talangay. Ngagplano paray. Kwa. Ti problema kat kwa.
Anya nga problema paray. Kuwa paray. Ay, di mo kunay natakrot ka. Ha? Nagkunakan ka takrutak no nagturidak a kapitan. Magayam. Iso lumaban ta paray. Ipakita man kanyak ti kinalaing mo adumanaw. Talaga yam. Agbuya kayaw. Oh! Ya! Nay! Dagita pa nagdandanog a kapitan. Lip hawk, right hawk. Amuna pare. Ipakita man ti kinalaing mo kumugtar paray. Kumugtar. Ay, di mo kunay na di mong kabailan ti kumugtar. Gaputa lakay kan. Nagkunakan ka ajak kabailan ti kumugtar. Kita da ito. Apaw! Dagitaman apa nagkugtar kap. Nagnataw. Dandanin na kugtaran ba ti limabas a housebird. Ay, kasla karatista. Kasta tituladan kusay. Naglaing ni kapitanay. Walang raw. Tuladak tuman dagita. Anyaya tinagsaritaan nyo kin ni Kapitan. Diyan nga rod pa ng parmagmay kadagiti man nagdakdagais. Kunamanen no asino ka naturod asumurot-surot. Kumparik nga raw diyak di suportaran ay. Kasanaw no dadakas ang mapasamakin ka. Ay uray na. Di nagtumulang kay kayat. Kanayon mo nga ibagang agbabawi ka. No apay asyak tinasawam. Kanyan saan nakagwapaw. Kung kunaklaang mo't dayjay At dausar na dito kinaalas ti rupak to yan. Wun, pangbuteng itingilaw ken lamok. Ay nalabos ka magagsasaw. Ay, naamiris kon batong. Isugayam nga awan na pulos lamok ken ngilaw dito'y balay. Gaputa at darupam akabuteng da. Kasanuday tuyan, Kapitan. Awan mo't malakwak ta nagsapak nga agrikrikap itirabi Takabutang ko dagiti kriminal ang managdakdakas. Ay, kaasi kamat kagawad. Sapay nagado ti babayadak, kuryente, internet. Agbayad akpay iti business permit ka dito'y barangay. Di ka madanagan kagawad. Ta iremedyaw no kasano ang mapaksyat dagijay a kriminal ang managdakdak. Anya nga iti aramidon nyo. Tako na mo't arumwar kayo kanita tabadong ita, Kapitan. Plano mi nga min ken ni badaw. No kasano aparmo ken mi dagijay a kriminal. Say-saya atin yung arod Kapitan. Naplano mi na. Ay, kat nakasagana kayo nga rudan amapan lumaban no kasta. Biriwil Ay, sapay la kumatan og subli kayo. Awan mo't tan dito'y dagita kriminal, Kapitan. Wait. Talaga kasta ti mapasama. Rumwar kayaw, tamapan kayo makilaban kadagita a kriminal ang managdakdakas. Nangang mo may timbagat. Sana ya? Mapan kayo lumaban nga awan na pulos armas ma. Apay kasapulan na ya ti armas. Ningay parinting armas ka. Awan latam mo ka. Nalay nga dumanaw kin kumugtar day ta kumparek tuyang. Sang-sangadangan ti kugtar na. Nalaing dayta. Dagijay kriminal ang managdakdakais. Kapitan, tatabadong. Agawid aksan. Nay. Apay nga gawid ka ngay. At datayon di tayo. Ituloy tayo. Di plano tayo. Awan ti agatras. Tuloy ang laban natin ngayong gabi. Ibig saan Kapitan tamangagda kayo. Tuloy ang laban ko nakmait, nay. Nakalaban. Hoy, sino kayo? Ho! Sige pa rin tayo. Nalaing ka dumanaw. Kwa. Jay kwa. Siya kon paray. Naglaing ni pare ba daw? Kas legit na. Ulag peso, Kapitan. Nay! Mapaw, nagpipig sa tikugtar kung danog na. Nay, na-knockout damot ng Kapitan. Wingag peso. Badaw, naparma mo kanuma dagiti managdakdakas. Kito na. Siya pa'y magtikunam tuyang. Ay, adamo gayam paglaingam, oray inuyaw ka. Ay kito na. Kayak mo ati self-defense. Ako pa.
Aw, ita, natal nanday ti barangay tayo. Ay, ipanakal ka ba daw naglaing ka? Ipanakil nga. Inuyaw naktupay. Kung kunaklaang mo't dayjay Ha? ngam talaga nga ipanakal ka. Ay na to yan. Di mo uyawan ni badong mo, tanasaya at mat nga asawa. Kan may panakal mo di ta barangay yun. Ala sigay, di doon tinagibusan ti sabalipay, aparang. Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joper Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y istasyon. Agyaman kamay, iting kay panagdangan. Ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Ay, nagadumot tin tilakom amuma. Wan, isungamin ka, tinabibiit amalakaw. Kahit asawan day ta, adun tag mumuma dito'y ayan tayo. Kaiso nga raw. Naimas nga ron, ngar. Ano kasta? Ay di padasam tapno ammom tay bagbagam, Kapitan. Unsa? Padasag sa kagawan. Mala, adakan ka. No padasam tapno ammom mo ti ibagbagam. Enteng, nagko na asursurwam ti agmuma. Ha? Ay, pinadas ko lang. Kat, kayat mo mait? Saan? Jak kabailan kaya? Jak magustuhan? Ay, nasayat nga ron no kasta. Makius-uso ka matan. Kasanaw. Naawi sakmit, nagadot ti agmumumaitan. Ay, uray dagiti daduma di tang agtutubo. Ammo damet tanti agmuma. Sikat nga ron day ta amuma. Ado ti mangayat. Uray no kasta, ang pangaasim tadi ka agmuma, inteng. Danag mo na yan. Kumatakak man itilakom amuma, maray. Manaw, kabadaw. Kumatak iti 5 asupaw. Tay kumplito, tiraman na. Mapitlaang. 1, 2, 3, 4, 5. Atoy. Tugaw ko mampay dito'y beid, maray. Ayun Ipapas ko man, ti agmuma. Ida. Ay, kasla nag-imas mo't tangal-ngal-ngalam. Tatabuyad yun. Na, No kayat mo di duwata nga ngal-ngal, tungal. anya? Ay, mabalin lang tamat Ay, kit umay ka na. Takaduan na ditay. Ay, gumatangak matati, ngal-ngalak nga mo mata, duwata nga agngal-ngal. Ayun mo ta. Tapno damot ngar-ngarem. Naa, uray sika, agmumakamat, maritoyak. Kitwan amaray. Apay, italaang amaw. Naa, Iso alakwan nakman iti mumaadwa supaw. Tay kompleto mo lang mala, mabiit laag. Ay, naimbag lang nga adda mo ngar-ngarok nga tugtugaw ditaw. Ada ka di urayam? Ningarod ba dun kumaray, tapno dwa kami nga agmuma ditaw. Ayun na yan. Uray sika, agmumakamatan, maritoyak. Ay, una yan to'y sangot ti tersenam, marikwanak. Apay kaday, maray. Ay, nakaariyak akitaan. Apay aya.
Ay, awan lakit nagado ato prati mo mati makita ditoy. Un nga agpaisaw, maray. Ay, maday, akit kitaan, marikwanang. Ay, unay matanda kita nga agmumumaaya. Ay, bagaam ngamin idaa, tadi da agtupralatan ditoy. Bay ama, kasaritak dagiti agmumuma ditoy, maray. Ay nainteng, manipod imuso timuma, nagrugitan tidalan tayo. Ha? Kasano, tunggal umaddang ka itidalan, katupra ti makita. Anya? Nakarkaro ijay sangot ti tersena ni kagawad kuanang. Uwan, ata agilaklako nga ron iti mo ba? Oh, Awan ka di ti maaramidam, tapno masolusyonan dayta aparikot. naa. Nagrugitan ti dalan tayo, gapo iti dayta amuma. Kasaritak tumandag iti tanod. Anya? Ibagak, asiputan da dagiti agmumuma. Ta ibaga da, saan da nga agtupralatan, iti no sa dino dita. Si kamot gayam ti may nga agmumuma, paray. Ha? Ay pangaasim mo ta. Di mo unay mo ta, tanarugit. Anya? Obserbaran nyo mo ta. Kita nyo, ti napasama, kita glawlaw, nay. Very red. Oh, Parinteng. pudno tin ako na ni Manang. Tunggal umadang ka, naglabas iti pagnaan. Ha? Saan lang nga siyak mitag mumuma dito lugar tayo, pare? Ibagam ka nagiti padam nga agmumuma ang arog. Tanya, pare. Likli ka niya, ti agtopra, iti daldalan, ta nagmadiakit kitain. Kababain! Ay, kabadong, di ka agtopra di tasango ti tersinak. Anya? Aglako ka iti muma. Sa ita, paritan na nga agtupra. Nakarugrugitan di tasango ti tersinak, kabadong. Ay kit basol mo Apay ngaming naglako ka iti mumangay. Nakararyak ka no dita, kuna dagiti customer kaw. Ay bayam lang na kita nga gririray. Ah, Sa nabali akasta. Tinaskain adaw ti mapaglakwam iti muma. Makakwarta ka no isuda ngamin ti patpatsay. Pulusa. Ay uray si kagayam tungad kat nasuruan ka nga agmuma. Ay nagmayat nga rod, kapitan. Ha? Ramanan nyo, no kayat yo. Tapno ada kaduak nga agmuma. Diyak kayat. Apa di mo makita? Makita ti? Aga po iti mo kat nagadaw ti istin di tadalan. Isten! Nangro na di tasangot ti tirsina ni kagawad. Hay? Nagrugit! Urayan ta dito yung waiting shed ni Tong-an. Sige, urayan ta nga rod nga agsublay. Sa taaglugan, iti tricycle na. Ay, wala. Anda nga min intulon na. Na, apay? Marurudak ang makakit-kita. Na, Ay na. na, Kita. ay, na, uray lan na urnong dito tinagtup-tupraan da iti muma. Ay, sus. Ay, una yan. Basitan ti waiting shed. Oh, Una yan dagiti mahilig nga agmuma. day tatidyak kayat. Ay, unay matendar arami din da. Ay, masapol nga agdalos kayo, inteng. Nagado awara dagiti tattao. Agraman dagiti tupra amuma. Ay, sus. Uray da ito'y tricycle mo Tong-an. Ay, kasla istin. Aglugan ka kay din, kapitan. Papanan nyo? Ay, di mo yaw awan ti saritaan. Apay, aya. Ay, nakapurpormal kayo mat, kapitan. Da kayo nga agmumuma. Mabalin adiyo ito pra. Dita ayan ti kumkumpurmay. Kas, ano nga kat, mahawis nga ron ti dumamat nga agmama. No ilamang me, awan ganas na. Salbag kayo. Kaya't mo asawin. Iso nga iwarayaw, ti mumayaw no to prayaw. Wen, korek diata. Tapno maawis mat dagiti makakita nga agmuma. Ta agbalin nga rin ti lubong. Ha! Di nakman ang angawan iti kastatungan. Apay ngay mat. Seryoso
Tapno amaw. Ay, makaungot ako na. Takaw, dito'y sangot ti barangay hall. Nay, ang damit karatula dito. No spitting mo ma. Matula amin. Patpatyam na ito nga, rabid di parenteng. Eroan ko kayo din na ito yung muma. Tagmumak dito. Nilaki din na ya. Ay, Salbag ka, pare Badong. Ay, paray. Ay, nagdakilan day ta karatula. Ngam agmumakalata. Why, nabasak paray. Ah, No spitting mo maher. Kuna naman. Anyangit kaya nasa na ita paray. ah, No here kuna na. Di talaang. Hanggang no dito yung ngay ayang kaw. Sana siguro. Paray. pilosopo ka. Ah. Ay, kaya't mun sa amit, apatiltil lang ka. Ay, Ay, sana paray. Patiltilan na ngay. Masaron di kanya ko ni parinteng. Kahit bason mo maglaang Ha? Ipari da nga rod ti agtopra iti mo maijay sangot ti barangay haul ngem inaramid mo pa ilaang. No, here kuna na mga may hindi nakasurat. Na, anya ko maayat ti rumbang nga isurat da. Kastaw ito yang. No spitting mo ma around the barangay hall compound. Kasta ko ma. Ha? Wine, kasi ko ma. Malawunin. Iso mo lang nga iso. Ay, isokit ti bagak ani parinteng. Di na mo ti sasawin na. Di ka man agar-aramay si kabadaw. Ay, talaga anatangkan ti ulo ni pare Badong. Ay, day takit din ti pakiap apaamon, inteng. Gapo iti mo ma. Wun ata pilosopo. Ha? Ay kat agpamiting kayo ngamin Ah. Masapol nga adda maangay a meeting. Tapno mapagsasaritaan ti bumarangay no anya ti solusyon dayta. Ay, unsa. Tadyak magkabailan, no si siya. Gusto ka. Ay, no mabalin la ko matiliwan amin nagmumuma. Na Oho. ay amangad no nalipatam inteng nga adda tayo iti demokratiko a pagilyan. Ah, ay, wun gayam. Ipaskil ko man dito'y sangot titirsi nam da ito'y notes. Ay, kutwan kapitan. Adda meeting tayo. Maanga inton umay alawas. Maipapan ka di day ta iti mo ma. Una, tapno saan ako na ini pare ba daw? Nga aramid ko laang. Kain si Syaklati mangipapaulog iti dayta protokol. Pasensya amlatan ni kabadaw. Saan ngamin makimit-meeting. Ay, dayta pa iti may sa akagurakan ko na. Di pa ito mabunumit iti meeting ti barangay. Wan nga rod kapitan. Atakan, tuyek. Wan, badaw. Kahit nalpas ka din ti barangay meeting yaw kada parinteng. Agawid ak ayan no san pa'y analpas. Kita niya nga tinagmitingan yaw. Amin ka nung agmumuma, mangitugo da iti galawon. Anya? Ano nung ngay matagalon? Kaiso ka nung ati pangikabilan da iti tuprada. Eh. Tapno saan atila pagtop-topranda. Anya mo ting. Paimanta siyak ti makisarita ka ni parinteng. Gumatangak man ti basit nga galon mo, kagawad. Apag isaw, nag-purchase sakit ibabasit agalon. Ay, naglaeng kayo matangay. Ay wan, amok nga minakasapulan yaw. Ay, una. Dito yung amin ti solusyon, hindi tayo parekot ni Kapitan Inteng. Nasaya at malt, no, agtungpal kayo iti protocol. Isugarod ti nagtutulagan dia, di iso ti masurot. Kuwan No, anya ti nagtutulagan dia, surutan me. Aray, ay, makasalay. No, dapay lang galon dita, tugot-tugot mo. Ay, di ka agreklabaw, nay. Anya, Amin kayo nga agmumuma. Mangitugot kayo, iti galon. ay, adula amin day ta pare. Isupay mga awitain. Just kiki day. Na, kit masadot ka, mangitugot iti galon. Uwan nga rod pare, makapasadot kan makapasalay. Ay, saan kayo nga agmuma? Kasta ka simple. Ay, hagiginura tayon pare no, ipapili mo ti kaya mau. Talaga, di ka makaawat
Na, Saan ko nga iparetiyag mo ma? Isungarod nga ko nakagitugot kayo iti galon. Oh, babaan day ta. Saan anarugitin ti aglawlaw ken daldalan. pare, Tumulong kayo met iti panaglinis. Uno pan nakalinis ti lugar tayo. Saan nakasta kanayon nyo akontra ti taon na ay, uwingag paiso pare. Mala, sorry pare. Ay natatabadong. Agtungpal kayo ngamin iti paganurutan ti barangay nyo. Tapag sayaatan nyo matladay ka. Ala sigay! Ditang tinagibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Enteng. Insura para iti radyo ni Liesa Tumlig. Ken iti direksyon Virgie Buckley. Musika Dante Martinez. Computer recording technician Joffer Anas Basit. Sound effects Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo di MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito yung estasyon. Agyaman kamay, iting kay panagdangan. Ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Nagswerte lakit din ayat ti taaw. Adi agbanag ng bumaknang. Anya day tangamin ay hainteng. Awan lat di ka pampanunutan. Umapalak man. Ay agasam. May sa ataw. Ginasot a milyon a pesos ti inabak na iti luto. Oho. Ha? Ay kat swerte na Ay agure ka. Anya nga tati aramidek ayatap no bumaknangak. Mapankakit din ije barangay hall. Dagiti da dumadita. Kada nakasarak iti balitok niya masita. Ay. Sumardeng ka wenno balunatan kalaangan. Ay. Sige, sumardeng ako nakastuyap. Adda ka, dito'y asidag tidisuan. Ito'y imbagaday di apong nituyan. Adda ka no, kahit ingkali dagiti hapon, dito'y apalita. Tatamadaw! Adak nito'y kwaraw! Urayan nak, tadalaan kita ay! Ngayon kayo nga ron dito'y sirok tinakilabadaw! Wine! Dito'y, at dadakila ba daw? Dito'y sikigan na. Adda ka no araw ang nakaturong iti abagatan. Ay. Yes! Yes! Nakita ka. Adda nga agpaiso araw. Tatamadaw! Wine! Umayan ko araw! Sa dino ay ati papanamba daw. Di ka kadiagong ito yan. Kapag baknangan, tinapanak. Anya pagbaknangan. Shhh! Tagtagariya. Ang mga nod na makangag. Narigatayin. Anya nga ideta pagbaknangan. Nabiro ka kaunti kung kunaday di apong mau. Anya? Wine! Nakita kong tinasaong araw. Iti asi nagtidisuar. Talaga ba daw? Ay na. Iwat mo Huwag ko naklangaruday. Kanungay amapan kagkalay. Ay aguray pa ya. Kasapulan, tititiktar. Tapno siguradaw. Ay wunan niya. Ay, sigay ba daw? At dala ko maditiktar, marikwanag. Detektor? Wine, kasapulang aming kay tititiktar. Anya ko ma, timapan mo detektoran. Damdamagay, no dala ko, maray. Awan. Paggatanga ngay nga tayo tititiktar. Ay kat agdamag ka kadagiti kalugaran tayo, no adda makaamaw. No bilang tada, sagmamanungay nga tamaray. Eh, jak amaw Ay, kunak man no among maray. Apay, adda ka di sapsapulom abalitok. Ay, awan. Si Kaki Dimay. Awan, maray. Waraw, gantay baga. Aw, anya ti bagam? Adda ka di ilimlimang mo detektar. Detektor? Apay, anya ti pangusaran nyo iti detektor? Adda, no awan. Dahil talang, ti sungbat mo kanyak.
Initataba dong mait. Ay, jak kaya ti ado asaw ko araw. Ni, apay ngay. Kat no libre mo ti agsaw, tataba daw. Agdardarasak. Iso nga ibagamon, no adawin no awan. Awan, pangala kumangay iti kasta. Ay, awan ti detektor ko paray. Ay, ay, na yan. Kasanungay dahito yan. Ang no adaan mong apagbaknangan dita pangusaram iti kasta ay ket. Ay, ikarigatak ti agsapul iti gatag a detektor. Paray. Oh. Kasta ka di paray. Eh, wala paray. Paray. Ipudnok man langan king ka. Ha? Ti anya paray? Adda amok anak ka ikalyan ti palitok paray. Da. Ay, agpaiso paray. Un paray. Isong aron nga agsapsapulak iti detektor. Ay, Angam nay. Paray. Siyak ta agsapul iti detektor Angam no maalat at ibalitaw. Ay, di ka danag paray. Taibingayan kantaw. Ay, very good no kasta paray. Angam nay, pare balbalagan ka. Di mo ibagbaga na ito, iti asino man. Ay, sige paray. Ipasiguradok na itakan ka. Enteng, apay amang irwar ka iti kwarta iti bangko. Ay, kuwa. Ay, ada ngamin umut-utang kanyak. Da. Asinaw? Ay, kuwa. Ay, padak a politiko. Di mo matlamam mo no ibagak. Pangusaran na iti kwarta nga utangan na ken ka. Usaran na kano iti may sa proyekto. Numalpas, bayadan na matlang adagaos. Kasta? Ewan, hindi kagdanag. Ta ada interest ti utangan na. Sa dino ti papanan niya, wang kalintang. Ay, saanan amasapol nga ibagak. Anya? Ay, ibagam ka ni sekretary. Ngay so pala ti makaamaw, ang mga ramid ka dagiti aramidag kumad, iji barangay haul. Manuhal daw ti kaawan niya, siguro kat makalawas. Sige, ibagak ti imbagayo kini sekretarya. No adda umay agpapirma. Urnungan nyo langan, iti lamisaan ka. Matungpa lang kay. Anya, kadwam ni Kapitan amapan agkali iti balitaw. Wine, adda ngaming ginatang na detektor kay. Di pa'y kat addan kabingay mao no kasta. Di kagdanag. Nalaing daytoy no balitok ti pagsasaritaan. Makaamu ka man laengang. Masapa kami amapan. Tapno masapa amaala di palitaw. Ay umayak mag no kaano kayo amapan. Kayat ko amakita. Sige, umay ka, tuyak. Ta isurok king kataramidan. Anya ngay ti aramidag. Ing kaagala iti karaot. Ta iso ti balunan tayo amapan. Kat no makaulaw day di amakan. Iso nga rod nga ing kamangala. Kalpasan na, kaimasam ti aglutaw. Di ka maaw-awatan. Ay maawatam taw. Alaing kan, di ka agpampamayat. Alawunang, tungpalag amin nga ibilin mo kanya. Datan dito di suor pare. Adda nga agpay suaro dito'y Ay. Iparabaw mo ti detektor dito abanda pare. Sige. Nagpartak ti panagtayak na dito Adda dito ti palitong alpaiso pare. Bumak ng tanpanay. Ay, agore ka pare. Tinasayaan. Madamdamalangay. Rugyan tagdagkalay. Anya? Agmerinda tapay pare. Yay. Sa tanturugyan ti panagkalay. Sige, ikaw ang bahala. Ay na, kasla mabisinak nga agpaisun Aguray, tayabak nito yan. Sige. Daytoy ti meriendayo kin ni Kapitan, badaw. Yaman nagtuyang. Daytoy may timirinda ni Parinteng. Ay, agure ka. Anya day ta merienda tayo ngay paray. Daytoy nga di kung kunada nga exotic food paray. Yeah. Naimas na ita paray. Itala ang makitak ti kasta makana. Kit ali kanamon paray. Ay alaman. Kanagti ko na nga exotic food. Sige lang paray. Ibusin mamin dayta. Mayat
agyaman na ka paray no magustuhan. Heh. Mas ko nagtumay. Apay ngay. Madi-matati panagkita paray. Nay. Apay ngay paray. Kaslamatan. Kuti amin na makitak dito. Agraman ba to? Ay, tinasaya paray. Iturong mo pay. Taring ang kantaw. Na. Madi talaga tirik na ka. Mala, i-relax mo pay paray. Iturog mo. Tuyang! Oh, Umay ka man. apay. Naulaw ni Parintek. Ha? Talaga ang nabilag din pakangkaw. Anya ngay nga rod aramidin taitan. Ay kay Rogyantan ati agkalay. Masapul asan ang maamuan ni Parintek no kasano ka ano ti balitaw. Kit ilamang ta ti daduma. Anya? Nagswerte mo tin ngay ni Parintek no ibingayan ta. No ngay adu apalitok ti makalimay. Ayun, anya. Sigay, rogyan tangarudin ti agkalay. Sakbay nga agsubli ti puot ni Kapitan. Kaslada, tinamaan ti barita ka, tuya. Ha? Amangan no isudaytan ti nakaikabilan ti balitaw. Iyasindag mo dito ti detektor, tuya. Sigay. Atoy. Yes, napigpig sa manan ti tayag na. Ay, sos! Hahay! Kartingam nga rod ba Ay, naong? uwin, tuya. Karting ang tati agkalay. Ida, bumak ng tantuyang. Ay! Bak ng tantaon. Kasla ar-arapa-apa kon. Nga adon ti kwartata ba daong? Ay, kat adua talaga. Dito'y tanaro mga hituyang. Na, aglatlati mo't alata day ta inyaon mo. Ay, yun nga raw. Unak laki, din no adu abars. Ti balitok ti addaritoy. Kita ang nga rog no anya tilinaon day ta alata. Ay na, ang mga nukwintas, kung sing-sing tilinaon na tuyang. Ay nasapay na ko mga rog takasta. Ay bumak ng tanbadong. Ay, kit laki di ha? Nay, apay, anya ti karga na. Ay, agyaman na. Nakaawid tamot laangan dito'y balay. Kastaunay aragsak ko itay. Ngam awan mo't gayam ti balitaw. Ay, yun nga raw. Aglatlati abasyo ti bala ti kanyon tilinaon ti lata. Kasanungay ni Kapitan, pinanawan ta ijay. Ay, kat sumarunong tumitin ang agawid. Numakareing pa ya, tuyang. Na, ay, awan mo't gayam balitaw. Kunak man no talaga a detektor ti balitaw ti ginatang ni Kapitan. Nakaturog at gaya ba? Ayan nga ni pare ba daw? Kinalidan sa mutan ti balitaw. Hindo kasta. Pinaturog dak. Tapno mabukudan da amin ti balitaw. Agawi dakman. At da detektor yung iti balitaw, kunayo anggal. Wen. Agsapul ka man kid di iti mayat agumatang. Kita man ti kunayo a detektor ti balitaw. Dito'y man. Daytoy. Piki daytoy anggal. Ha? Nanggatangan nyo iti daytoy. Naa. Piki daytoy. Awanin na. Sinaorda kaya o tinanggatangan nyo iti daytoy. Yay. Saan kaya mapudno a detektor ti balitok? Dito'y. Wanangkal. Mamati kayo kadi kanyak. Naa. Amok ti piki kan saan. Sayang ti kwartak a pinaggatang ka. At balitok dito nga iduldulin ka, Kapitan. Mutoy man, ta ipadas ko man a detektoran. Sige laang Pakakitaan, nupod numot laang a detektor day ta. Sige man. Na! Di mo't madetect na ito'y detektor ko ti balitok mo. Lukas ta nga road, pudno ti kunani kwarog apeke day ta detektor mo. Aguri ka man, ta ipadas ko dito'y lata.
Napiksa mo tinti panagtayak na hindi na ibatog iti lata. Lata laeng matgayam ti madetektor dayta. Ay, nukas na. Ay, sus, sinaordak. Ay, tunay jay tumot ngamin apari badong. Anay ka, nagsakit timuging ko to yung akinabkabil ni Parintay. Kasanaw, kat saan amamati alata nga aglatlatay ti kinalita. Ay, kas nakita, mate. Aglat-lati abasyo ti bala. Lata. Ay. Basol mo matlaan nga. Nagkuna ngamin akas jay karamidam. Nuamukla kumakas yay. Diyak kuman ni nararamay. Sinayang mo ti kwarta iti daytang ibagbagam a detektor inteng. Kuwa, jak amo piki gayam, patsin na kuma. No saan ko maaga po iti tarigagay mo abumaknang, adayo ko mo pa sa maktikastay. Ay, anay ko, anay huston, anay. Ay, salbag ka. Anay ko. Kunam idi nga inpautang mo ti kwarta para iti panakaaramid ti proyekto. Ang gayam, ingatan mo iti may sa APK a detektor. Anay ko, anay. Mabitlang! Parintay, umay nakadiman ng kabilan, paray. Ay, di kagdanag, pare. Ay, pakawanan na ko, maparay. Diyak amo alata lang gayam tinakalita. Ayun na yan, patsin na ka, pare, Ay, napakawan kan, pare. Ngamin, napanagnakak alata lang ti kaya di detektor. Detektoran. Kain lata lang tinakaliyo. Nagyaman nakit dia. Ta sa anak-anak bamban na anak kali iti awan. Piki gayam ti detektor. Anya! Ay na, tatabadong kan kapitan. Saan kayo ngaminan nga agkalikagom iti balito? Tapakaisar-sarakan nyo laday ta. Ala sige! Dinon, tinagibusan ti sawalipay aparang! Dito'y drama tayo! Kapitan Enteng! Insurat para iti radyo ni Liesa Tumlid. Ken iti direksyon, Virgie Buklay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, di MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, itingkay panagdangan. Ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Di kadidaytan a karton ti arak kabadong. Wine, ay, nabanuga ka nagibunag ka nagiti kinarton nga arak mo, maray. Ay, di ka agdanag, tatangdanan ka. Ikan ka pa yan iti may sabote nga arak. Ay na, nagmayatan. Ay, kituwin na kagawad. Basta di mo ibagbagakan ni Kapitan nga ado tilako nga arak. Ay, saan, maray? Apay ko mga ibaga ngay. Nasaya atap na kinawatan ta kabadong. Apay kami tagila ko kay tiara kaya, maray. Kiti parpari na. Tagtagarilatan kabadong. Ay, kurang ko pa tiara. Tuya. Ano di kayat mo asawan, badang? Mapan ka kumata nga. Dita, ay ni Marikwanay. Ay, kuloy pare mo ni Kapitan Dagla ko arak. Adala ako ni Marikwana nga arak. Ilimbang na lang. Kastaya. Ito tangdang ko mo lang ni Marikwana. Alaman. Alam mo ting nga rodan.
Dahil nagumatang iti arakan sigarilyo. Hey! Sino din lumaban, ha? Da. Hey! Anya day jay tungan. Ay, Jack amo kapitan. Sino din lumaban ko na? Isalbag kayo amin! Ay, nitatabadong da jay. Mailasin ko jay sa una. Hey! Da. Ay, Takrot kaya! ay. Jaski kayo! Iso nga agpaiso. Ay, nabartak manan adi atan. Iso nga agpukpukaw. Ay, nagatangan na nga ta iti arak nga ininom da. Ay, de tati Jack amo. Lumor kayo Ay, na! agsipot kayo. Naglalaban kayo! Ibagam to ko ni Kwaro. Ay! Ta siputan nyo taglaklako iti arak. Wan, kapitan. Uray adala ko nga arak dita, no awan gumatang, awan ti mabartag. Ay, Anya nga ta, no dagiti laengen tattao ti bagaam adi na gumatgatang. paribadong. Iso tagbarbartok. Uray paritam ti aglako iti arak, no mapandamot gumatang ijay ili. Ay, ungarod. Dinasaysayaat nga isudala ngan ti bagaam adi na gumatgatang. Ay, una niya. Ada puntos mo ba lang? Panunutam, inteng. Saan nga amin kat paritan dati agilako iti arak a makabartek. Payman, kasaritak tuman ni paribadong. Wen, ano mabalain? Saan ko mga agbartek? San turumwar iti balayda? Kat mapan agpok-kapukkaw iti rabrabi eh. Oh my God! Bataw. Ay! Nagawin yan. Ay, bayanak lang di tayo, tuyang. Kahit kapiti ang pukaw. Sige ka. Eh. Magagna ka ni Kapitan. Ay, saan na ka mabutang, tuyang? Kanya. Saan mo't adakkel ti bulan idirabi ay? Ha? Tapno ko na ako mga adasamsamantong mo paray. Anya? Ay, sa dino ti nagatagam iti arak nga ininom yaw. Ay, kuha pare. Marurudak na eh. Ha? Apay, aramid tinanakam at tao day ta. Jay, kuha ngamin pare. Kwa nga ni, kwa engkam. Ha? Ibagam tipod na. Gimatangan nyo iti arak. Pinarningan kayo adi kay agilaklako iti arak. Kwa nga men, Kapitan. Inaramid mo manan kagawat ko nang. Ay, sorry talaga, Kapitan. Ay, awanti, sorry. Kaya't mo man saan? Ay, agmulta ka. Sige. Agbayad ak. Uray manong ati multak. Ay, wala. Ang iti may sa kondisyon. No agila ko kantupay. Kaya't mo man saan? Ay, paklos miti istor mo. Anya? Ay, namulta akon ka ba dong? Aya. No si kantumot nga main. Apay nga min nagpukka-pukkaw kaya. Ay, nabarte ka nga rod, mare. Ay, unay kan. Jak amo tinararamid ko, di arabe. Inton maminsan. Di mo ulitin Ay, sorry, mare. Amok magkay. Nangina ti binayadak iti lisensyak. Isungagla ko aklatan. Anya? Ay, nukas na nga raw. Kumata ka man pa iti arak, mare. Mano aboti ti gatangam. Ay, 5 abutay. Gulpi account, maray. Basta di mo ibagbag asabali Wait! Ay, nasaya ata. Kadwa kayo ita nga agrundya, Kapitan. Rumpeng laeng, tungan. Ay, masapol nga grunda tayo. Da, kanya ngay mananda jay. Nakaar-ariwawa da. Ay, nabartak diyan samat. Ha? Pasado alas 11 pa'y matan. Ay, tiliwin tayo nga ron ita. Ay, subli kayo! Ay, awan, nagtataray di mat aminan. Nagtutubo mat gayam da gijay. Sa dino nga tatigim matangan da iti arak. Kat iti aglaklako Ha? Asino nga tayo? Anyat naganaday tang aglaklakaw.
Diyak nga ron amaw. Anya matikas to yan. Gusto diya ta, kapitan. Ang mga ag high blood kayo kat narigat. Uwan nga agpaiso. Ay na. Na yan ay. Intayo kay din. Ag-awid tayo. Ay! Ay, alas 12. Ay, kuda! Nay, adamanan agreryaw. Ay! Ne? Ay, unahin rumor kayo na! Ay, Ni manan pare badong Ay, uwan kuda! mat. Nabartak manandiatan, tapukaw nga pukaw. Sabi kayo na yan. Jak matapulan tipong tot ko nakastoy. Umuwal kayo na naglalaban tayo. Ay, sus. Ay, agpungtot kan nga perperme, kapitan. Kunakan ka adi ka agbartakan agpukapukaw. Apay, basol ko ya pare. Kit na barte ka, may. Na Basol ni Mari ko na nga. Tadala ko na nga arak, pare. anya, dala ko na. Wan pare. Ay, naimas magamin ti arak no ko. Ay disturbo ka itirabi ay no agpukapukaw ka. Ay, sorry pare Agmulta ka. Eh? Sana mabalin ti suri-suri. Ay, sana pare. Kasi namutin na. Kapilitan nga agbayad ka iti multam ba daw. Ay, napasubo manay. Nagrawot kan mga men nga uminom iti arak. Ay, just kiki. Diti kastoy abyak. Anya, Basol da ito ni Mari Kuanang. Nuapay nga na naglako iti arak kaya. di mo pabasulan ni Mari Kuanang, tagimatang kamay. Amo naman ngay pare dati aglako iti arak. Aglako pa ilaing may. Kahit amo malagayam nga maapay agumatang kapailaang mag... Gustaon! Kaski kami tuyag. Sa ukasaw. Makapahay lang ti kastoy. Hay! Ay, aganos ka, Inteng. Tasika, ti kapitan. May samot na dyan ang marikwanang. Kasla saan akagawad. Ay, Imbis at tulungan nak amang ipatungpal itili na kapya. ay, talaga akasta no maminsan. Pasaway. Di na amo ti makibagay. Ang muray no kasta, saya atem latta ti trabahom, Inteng. Ay, una. Sakti kapitan. Ang no kasapulan adu sa akida ay aramida. Anya, Tapno agnakam da. Adda manan parekot tayon, kapitan. Ha! Anya day ka? Dagiti ngay agtutubo dito'y lugar tayo nga buya-buya ay kan lalaki. Apay aya. Katno ag-iinom dati arak iti tangat rabi ijay katurturo diyan. Anya? Katuan. Tiliwan may kumay diyan. Nagtataray diya kay diti nagpaspas. Makitam day taabunga. Ti panaglaklako da iti arak. Un garod. Pati agtutubo kat agsyatan. Kunakmat adi kay agpukapukaw no kasta mabartek kayo. Mare. Mangirubrobo ka kabadong. Saan lang nga siyak tinakita daan nagbartag mare. Anya? Uray dagiti agtutubaw. Alinakwam iti arak. Nakita da di taturaw. Anya? Wayne, iso asaan lang nga siyak tinabartag anang irubuking ka. Ay, una yan. Nauma akon amang warning itikasken ka. Kagawad ko nang. Kasya na ka di, kapitan. Ay? No kasapulan nga isaradom ti istor mo. Aramidam. Ha? Kwa. Ay di mo amo ti makibagay kan sumurot iti paglintegan iti lugar tayo. Kwa nga men, kapitan. Dakkel ti parikot iti panangilaklakom iti arak. Kasanumat nga binkat. Uray dagiti agtutubo. Ilaklakwam. Wan kapitan. Ti pikto na. Kita ma. Agiinumdan iti katurturudan. Pakawanan na kapitan. Somat nga men, ti panggalganan siya akday ta. Gangganan siya ka. Dayta kat paglaingan nyo. Dayta labukod yung nga interes ti pampanunutan nyo. Winarningan kan ididamaw. Ita, first offense mo day tuyahin. Ha? Iso nga agmulta ka pare ba daw? 500. Anya? Ay no aramidem to pay. 5,000 to natin multam. Ay, nagdakulang ngay paray. Ay, uwan Iso ano di mo liklikan ti agbartekan agpukapukaw. Talaga adakkel ti multam.
Mabalen nga oray ag multa aklangan itidakkel, kapitan. Jak ka sa pulan. Oray 1 million ti imultam. Anya, May sala ang ti solusyon. anya dayta. Isardeng mo ti aglako iti arak. Isaradom ti isturmaw. Anya, ayam kapitan. Ay, ikan na ka di iti may sapay agundaway, Ay saan na mabalain? Di mo mo ti sumurot iti pagalagadan kat kagawad ka pa'y matngaron. Iso asuri. Ay, nanakwanang, may sakapay matngarod akagawad. Ngam, di mo amo ti sumurot iti paganurutan di ta baranggayo. Anya nga ita, ipasardeng dala ka ngarudan katersenam. Ala sigay! Ditan tinagibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo Eliasya Tumlid. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito yung estasyon. Agyaman kamay, iting kay panagdangan. Ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Anya tilinutom apamigatan banang. Sinigang apaltat, Ay! Enteng. Na. Ay, agaw ka nga rudan ta, mabisin ako. Ay, mabiit laang, makatutor kamot, Ay, Kapitan! Ay, pasensya kayon, tasimre kaklatan. Nakalukat mo't nga mintiruangan niyaw. Ay, apay ay marito ya. Umay ko'y darom ni Badong. Na! Nga bain, kinabil nak ni Badong. Katawan mo't basol ka. Anya! Itataada tayo dito'y barangay hall. Dawatak nga ilawlawag mo tinapasamak marituyang. Anya ti inaramid kan ni pari Badong ngay. Nabartek asim mangpet idirabi ay, Kapitan. Dinamag ko lang, no apay anarabyan. Kalat matan ti panangkabil na kanyak itinamitlo adaras. Ha! Ay, jakam mo dayta. Ti amaw, nagawid aklang idirabi ay. Kakayat kon ti maturaw. Hindi. Nga main, at dapat naskin nga ramidak iti kabigatan na. No kasta? Saan mo nga raw nakinabil ni Marituyang, kasjay? Awan nga rod ti amok ni taparay. Naa. Nga main, napartekak. Iso adya kamaw. Naa. Di nakulawan. Kasano ako naman nabartek ka nga awan ammo. Ha? Dinto ta kaibagbagam itay nagawid kan, ta kayat mo ti maturag. Ta ada aramidem iti kabigatan na. Paray. Di kaawatan na rod. Asaan ka nabartek? Paray. Aminak. Kinabil ko ni Tuya. Ta naumaak iti aramid na. Ta imbis ko mapakanin nak. Hanggang saan? Ta damagan na pailang no apay narabyanak. Iso nakapungtutak mo na. Iso nakabil kaon. Agpapanpay basol ni Marituyang. Saan arumbang akabilem ti may sa ababae? Malaksid lang No, ada paltog na. Kayat mo nga agawin kan kwa na. Ngaruda. Anya nga ti makunam itakan ni Marituyang. Paribadaw. Ay, kwa. Tuyang. Pakawanan na kumalangay. Aminag. Basol ko ti amay. Anya mo ti makunam maray. Ay pagmultaan tayo ni Paribadaw. Wenno saan? Uray saanon, Kapitan. Tilakid dawag. Di na kuman ulitin timang kabil kanya. Naswerte ka pa lang, pare. Agyaman ka, tanaanos ni Marituya. Kumusta kayon kininana tuyang, tatabataw? Ayos kayo kadimot laang? Wain kwa raw. Tapno malpasan ti amain. Inamin kaon ti basol kaw. Anya? Kasanaw,
Kit agilalaing manan ni Uncle Mau, nga pulaang ta ison ti kapitan. Kunamlan asino nga kisasaw. Talaga kasi ni Uncle Kao. Nang runa no talaga abasol mau, sirmunan na ka. Iso nga ron nga inamin ko na dagos ti basol ka. Tadyak kayat ti adupay asaw. Kumusta nga'y Marituyang? Saan na kan akabkabilan ni Pari Badong? Saan mo tan maray? Ngam ti panagbarbartek na, di nalata maikat. Kanayon nga agbartek. Ay, tinaskan, saan na kan akabilan, Maray? Wun kit de maray. Tiladyak kayat, nakaar-ariwawa. Ay, kat bagbaga amlata Ibagam nga awan tinasaya at nga ipaikan kwa na tikastangar aramiden na. Ay namaray, kanayon ko nga ibagaday taken kwa na. Ngam dinak mat ipang pangag. Aganos kalata Amok, addan tumot pagbaliwan ni Pari Badong. Ay, bakwanang! Nagbastos kan? Nagkunaasumrek kalatan dito nagtibalay kaw? Na, anya kumangay no kasta. Baak! Ay, kagawad ko anak ko na kuma. No ada sursuraw. Agtok-tok kapay. Sakbay nga umunag ka. Agtok-tok nga. Adulamin da ita. Pautangan naman iti arak. Kaya't ko pa ito uminom. Sakbay nga aghawi da. Kuha ng baak. Nang rika pa kaon. Nya, kamutay. Iso nga ron nga imayak ni tao itamok nga datila akong nga arak. Ala, pautangan na kan. Ay sana mabalay. Napan ka nagbartak di tabanger nga store. Kalpasan na, umay ka dito. Ay dakayat ti kasta. Anya. Agawid ka kidden. No di ka pumanaw. Awagak ni Kwarog. Ay, nalabas ka maunay nga agsasao ka nga. Wala. Ayan ni Tata Bataong nanakwanang. Ay awanan, nakapanawon, Kwarog. Hay, bastos ti awanan bay na tao. Kinabil na kidain. Anya? Ay, idarum ko day jay. Jak mapalabas dito nga inaramid na kanyak. Sige, nasayat day ta na panunot na nanakwanang. Tadikat agruam. Agsagana ka ba daw? Nga man, indarum na ka ni Mari Kwanang, gapo iti panang kabil mo kan Kwana iti naminsan arabi ay. Anya. Apay ngamin akinabil mo, anya ti basol na. Kasanaw kinagrigat mo ngamin akasarsarita. Umututang aklahan iti arak ngam kunam laki din no asino akalalay nga. Iso da jay nasipat ka. Ay tulungan na mangki dito yan. Ibagam nga dak dito'y balay iti day di arabi ay. Adulamay, di nakman niramraman iti kalukwam. Asawa na, ngam di naki din tulungan. Anya, ay sus, apay, imbagak nga garamid ka iti maday sa kantong patulong kanyak. Orayagan ano ka, san ka tulungan? Kapayaban na kayo ni Uncle Inting iti barangay haul. Ay diyak kayat timapad. Nung matuloy ti darum kanyak ni Marikwana, kayat kaw dito'y ton balay may, ti pagtungtungan may. Anya? Ibagam day ta kanyang kalmaw. Diyak laki di kayat tag, subli-subli di barangay hall. Dayamot kasta. Apay, barangay hall da ito'y balayaw. Ay basta ibagam kanyang kalmo ngayon tayong, dito'y ton balay. Kababain mo't no, subliak man ni Jay. Amuyo mo't gayam ti agbain. Ngam apay nga inaramid yu ti kasjay. Saan na mabalin ti kayat mo ang mapasama? Apay kidi na saan ngay pare? Saan na natangkan ti ulom? Kaya't buman kan saan? Ay masapol nga agsango kayo iji barangay hol ka ni Marikwanan. Anya. Padasam ti saan nga umay, nday. Tas siya kung ti mangipatiliw ka kadagiti pan nakabagiti lintag. Ayun na yan. Salbag kidi ti kastay. Ay, physical injury, kan trespassing, ti atraso kanyak ni Kabadong. Gaputa kinabil na. Kan may sa, simreklat tani di balay ka. Ay pudno ka di pare. Inaramid mo day ta ka ni Marikwanang. Ay, uwan pare. Aminak. Kinabil ka. Gaputan na parte kak pare. Iso nga ita. Dawatag ko mati pamakawan na.
Day tati bagak paray. Bilang ta mapakawan na ka ni Marikwanang. Ay aramidem tumanin. Ha? Agaramid kan tumanan, itidyak kayan. Katkalpasan na. Aminem adagos, basol mo. Sa kanto dumawat iti pamakawan. Iti kunam kastalaang kalakaan na aya pare. Paray. Di mat kinunak edikan ka. Saan na saya at agkabil iti may sa ababay? Ngayon nga ti inaramid mo. Ay, amok daytan paray. Salbag. Kung namasaan na saya at kabilain, ti may sa babae. Nga main, kabutang mo ni bakit mo. Day tati amok pare. Na. Nagsakit mo ti panagsasaong pare. Apay, ada pa kainaigan day taabanag iti saritaan tayo ita. Ay awan! Natural lang ti kumabil pare. Lalaki tayo kay nga raw. Ay sumardeng ka. Ha? Di mo amuti bagbagam. Ay ti kunam kiday. Dagiti lang babae ti kabailam. Pare. Ay no talaga malalaki ka. Ag-training ka man para boxing hero. Tapno iti unag tiring nga ipakitam ti kinalain mo. Ay, kwa. Sorry paray. Sorry mait Marikwanang. Awan ti agas ti suri. Agasam day nga arabid mo. Idida mo. Ni Marito yang ti kinabil mo. Ngarod Ita. Ni mat kagawat ko nang. Wala kang hiya. Mbala, tapno awan makunam kanya, kabadong. Sige, pakawanan ka iti inaramid mo. Ngam, iti may sa kondisyon. Masapol, abayadam, titaktak ko itang aldaw, asaan naka naglakaw, gapukan ka. Anya pa iti, kayat mo akidawan ka ni pari ba daw, kagawan. Masapol nga agmulta iti may sa ababaw, ni kabadong. Anya? Kan, ikarina adi na ulitin pa iti inaramid na. Nanggag mo pare. Anong masasabi mo? Ay, tulungan na kumaa paray. Ay, agasim nga itamay sa ababoy ti multag paray. Aganos ka pare. No di ka kuman nagaramid iti dakas. Ket, di mo kuman mapagting tikas to'y. Ay, kasla mapanunod ko pa yan ti. Ay, yabaw, ti sana rumbang paray. Ay, basta agmulta ka, peryaw! Pari badong, ada ilakok adakkel ababoy, no kayat mo. Ay, sana dakkel ababoy ti sapsapulag maray. Ay, 50,000 pesos ti bayad na. Apay, damdamagag ay maray. Ay, ada pa'y bawas day ta apresyok. No mano ti kayat mo, pari badong. Ay, di naman kasarsarita maray. Tanapudot ti ulog. Ay, nakag! Na, pagbagaklaeng, tamok a pinagmulta na ka ni Marikwanang iti may sa ababoy. Masuron ka kin ni Maribanang? Gapulang tamuda pinagmultanak ni Marikwanang. Alis to damit tayo na mangidil iti baboy da. Ay, siyempre takayat damot amalako ti baboy da. Pangala kumangay may tinagdakkel a baboy nga ididil ni Maribanang. Ay sos, no kayat mo amalpas ti parikaw. Umutang ka iti pagbayad mo. No, adamayat nga agpautang ka. Day talaang ti maibaga, badung. Day tangarod tiga pa o napudot ita ti ulok tuyak. Adulamay. Kaasimot ni pari badong. Awan samot pagbayad na iti baboy amultana. Apay no ibagam ka ni Marikwanang nga ibabawi na laengan. Ay bayam tapno adagunggunan na. Nasayat no agmulta tapno agnakam. Wen ngam awan samot kwartada. Parikot nanday ta. Ay marwam da jata. Matabadaw, ada medyo basit ababoy kaw. Ay, uray adda. No awan mo't lang pagbayad ko iti baboy mo. Jak pabayadan kada kayaw. Ngimkit day, ada patrabahaw. Agkabiti kanto iji arubaya kiti makabulan. Anya? Dadakkel na ba to, ti kabitin? Ay, una yan. Nagdadakkelan na batungay. Ito o nagti makabulan. Di yung pa'y kayat. Babaan iti dayta, malpasan ti parikot yaw. Ay, lakaya kon ko araw. Kinawan masel ka. Diyak kabaulanan, ti agbagkat iti batbataw. O di mayat, tapno agkamasel kayo manay. Panagkunakit awang kwarta ni pare badawng. Awan pagbayad na itimulta na ababoy.
Anya nga ta, no tila taktak mo iti may saal daw, ti pabayadam. Sige. Mayata, Kapitan. Agyaman nakagawad. Ang no ulitan ng tumanan ti kasjay, ay pagmultam iti dakkel. Kahit no aramiden na pa iti may katlaw, ay paibalod tayo. Agyaman ka, kabadong, takina sarita nak ni Kapitan. At ilaangan taktak ko iti may sangaal daw ti bayadam. Anya? Aywan, ipagpagapok ka ni Kapitan. Ibabawi ko ti may sa baboy amultam kuma. Ngam no ulitam tupay, ay maysan anwang ti pagmultam. Marikwanang. Ay, agyaman na ka. Ay, fix man. Diyak tunul ulitan iti uri asinaw, tinaramid ko king kamaray. Nasaya at nga rod no kasta. Utang mo nga rod an naimbag anakam kin ni Kapitan, no kasta. Uwin nga raw. Kinagurak ni parintay. Miso mo lagayam ti makatulang. Iso asaan ako nga agmulta kin ni Marikwanang. Rumbang nga raw, ngagyaman ka kin ni Kapitan. Wain, agyaman na tuya. Mala, inakaw ni tayan ni parintay. Agyaman ka tasimken ti asikken ka. Kain naasyan mutken ka ni Marikwanang. Ay, agyaman ak unay king kaparay. Kat agpakpakaasiak. Pakawan na kumaparay. Ikaray, agbalbaliw akam. Win. Agsingsingput akong paray. Di mo sayangan da ito'y agundaway, ngayon paikukan ka, Ay, uwin paray. Hey, hingkakit agtrabaho iti bang kagyukan ni Marituyang. Sana da ito agkabkabit ter aramidam kan agbarbartat. Kami nagmikidi basol ko paray. Iso pasensyanak ko man. Kala pasensyaan da ka. Mga noon itong madamdama, adaman madamag min asinipat mo dita babae. Ay madiday ta. Ay, saanan paray. Gaputan na kaamiris ako. Ay tatabadong, umanay kuman ti sao, saan arumbeng agsipat ka? Anya nga ita, umdas apakaibarbarangayam dayta, kan pakamulmultaam. Ala sigay! Didon, tinagipusan ti sabalipay, aparang! Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng! Insurat para iti radyo ni Lyasya Tumlid. Ken iti direksyon, Virgie Puclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo ni MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangag.